Pamiarsa, ngembasang prajurit sane profesional ring bidang teknik miwah taktik militer saha prajurit sane madue kawagedan hukum miwah perundang-undangan dados silih tunggil sane kaulengang calon TNI AD. Asapunika sane kawedarang Danrindam 9 Udayana, Kolonel Infantri Wirawan Eko Prasetyo, ring Lapangan Hitam Candradimuka Secata Singaraja. Dane nugesang ring sajeroning ngembasang lulusan sane madue karakter tanggap, tangguh miwah trengginas anutin Tri Pola Dasar Pendidikan Prajurit TNI, taler dados pahan sane kaulengang olih calon TNI Angkatan Darat. Sikap dan perilaku seorang karakter militer yang pantang menyerah, yang tangguh, tidak pernah mengeluh. Kemudian juga pengetahuan dan keterampilan akan kita isi dengan pembekalan teknik dan taktik militer. Sini akan kita isi bagaimana seorang militer itu mempunyai teknik dan taktik militernya untuk apa? Untuk menghadapi setiap ancaman yang mungkin akan dihadapi di medan daerah operasi yang ada. Kemudian juga yang ketiga adalah jasmani, di mana dituntut jasmani yang kuat. Jasmani yang kuat dan Danrindam 9 Udayana, Kolonel Infantri Wirawan Eko Prasetyo, taler nugesang ring ajeng 176 diri siswa Diktama TNI Angkatan Darat, gelombang 1, TA 2024, sane rauh saking NTT, NTB miwah Bali, yening among-amongan ring galah pungkuran nyansan jangkep tur dinamis, sane muatang pawentukan karakter inggihan tata titi, susila saking angga sipil dados angga militer. Risampun muputang pendidikan salami 3,5 bulan, dane mangdane sayaga katugesang ring wewidangan sane sampun katetapang. Yasri Yuli, Bali TV.